Primerong beses pa sa nang magdonar ng dugo kay estudyanteng si Yasmin kan Sorsogon College of Criminology Incorporated. Kaya labian sa iyang namamatian na nerbiyos. Sa ibong kaini, ugma siya na may masusugpunan siyang ibang buhay. Para po sa mga nangangailangan din naman po ng dugo. Yung mga people sa hospital na walang makukunan ng blood. Kaya Si rin ni Yasmin, nagdonar man ng dugo si Senior Fire Officer Juan Arvin Deliosa kan VFP Sorsogon City. Bako ini ang primerong beses niyang pagdonar ng dugo, kaya tuod na siya sa proseso. Kami kasi, di ba, ang trabaho talaga namin magtulong sa kapwa. Kaya yung pag-donate ng dugo, isa na rin yun sa paraan para makatulong ka sa kapwa. Ang mobile blood donation na ini, pigkondusir huli sa kawaran ng supply ng dugo sa South Luzon Sub-National Reference Laboratory o sa Bicol Blood Regional Center o BRBC kan DOH Bicol na posibleng mamatian sa buot hasa sa masulod na bulan. Puon kan Enero 1, 50 sundo sang gatos to bags ng dugo ang mga nag-aabot na request sa BRBC. Ang BRBC man ang nanginginot na blood service facility sa anom na probinsya kan rehiyon. Ngani matawan kasimbagan ang mga nasambit na problema, nagkaigwa ng bloodletting activity sa laog kan Metro Health Specialist Hospital sa Sorsogon City kasubagong aga. Kaiba ang DOH Bicol as in Sorsogon City Health Office. Conducting our first mobile blood donation for this year. Siyempre po, ang purpose is not only for us physically, kasi healthy po yung nagdo-donate ng dugo, at least every 3 or 4 months. But the most importantly is para po sa mga pasyente. Like this time po, pagpasok ng bagong taon, marami pong nangangailangan ng dugo. We are really in need of blood. We have to comply or to help in achieving or collecting more blood for the patients especially. Siguro naligtas ang dugong gagamiton kan mga pasyente, may mga proseso man na pig-aagihan ang mga madonar. Po na proseso ang intiro po na donor. First, we take the vital signs. Check na po ang BP, ang timbang, ang temperature, pagkatapos po pati ang pulse rate. Then second po, maagi po siya sa interview. Ina-assess na po kung magayon ang pamatik ang pasyente. After po kang interview naton, maagi na po sinda sa blood type. Ina-assess po naton ang chine-check po natin ang blood type kan pasyente, ay kan donor, and then po kung pati ang hemoglobin, kasi po paghababa po ang hemoglobin, di na po pwedeng mag-donate sa wrong donor. We also have a doctor to assess the physical health of the patient para po talaga at least aram ta na safe na maray ang donor naton, then pati pa ang recipient. Then after that, pwede na po, pag na-approve na po kan doctor, iyon na po yan ang ikukuanta na po ng dugo. Ang mga pigdonar na dugong ini ang magagamit kan mga pasyenteng may cancer, nagda-dialysis, kan mga naimbwelto sa vehicular accidents na kinakaipuhan maoperahan, mga pasyenteng mapasairarom sa surgery asin iba pa. If you feel that you have no serve in life, may serbi po kita. Pwede po kitang magtabang sa kapwa naton na nangangaipuhan ng dugo. You can be a hero by donating blood because by donating blood, you saves life. Mientras tanto, inot nang nagkondusir ng mobile blood donation sa RHU Pandan asin Gigmoto sa Catanduanes, asin sa Barangay Danao sa Ginubatan. Nagkaigwaman kaini sa Barangay Bantayan, Pilar ka nakaaging Miyerkules. Magkakaigwaman ni siring na aktibidad sa RHU Bakakay Albay sa maabot na Enero 20. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.